Kirima sincha habar wngjak Bangladesh o dengue bemarno twi. Dengue bemaro thwimani mari agirokni record swbai rwkha o bisio. Dengue bemar bai chopropjagwi lai thanai dam 24 o 1757 jona luku borti wngkha Bangladesh ni sakam nogo. Aboni logi Dhakani kwbangma sakam nogo borti wngkha 892 jona tei Dhakani phataro borti wngkha 856 jona lukurok. Aboni logi lai thanai dam 14 dengue o bemar chopropjakmani khorok 10 lukurok langma chokha. Tabo Bangladesh ni 64 hangkor rogo dengue bemar manjakha, phiya aguli rogo ya. Nangjak hakotorni kami rogobo dengue bemar chopropkha. Dhakani sakam nok rogo kaisa bed phano kwrwikha. Tei je phainai dengue bemar wngwi borokni jotono tolao bed swnamwi ma tongbaikha. এই আপনার আক্রান্ত হয়েছেন কবে? আক্রান্ত হয়েছে 31 তারিখে, হালকা একটু জ্বর আসে। আচ্ছা। ওই জ্বরেরটাই শুরু। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এই আপনার প্লাটিলেট কি নেমে গেছে, কত নামছিল পরে? 38। 38-এ 7 দেখলাম। 38, হ্যাঁ? 37। 37,000-এ নেমে গেছে। 2 দিন আগে ছিল। আপনার কি রক্ত দিতে হয়েছে? না। প্লাটিলেট দিতে হয়নি? না। আপনার এমনিতে কি কি উপসর্গ দেখা দিচ্ছে আপনার? এইগুলো ফোসকা পড়ে গেছে। আচ্ছা, এটা কি শুধু খালি মুখেই? আর এই নাকের মধ্যে আছে। নাকে আছে। আর এই একটু কাশি আছে। কাশি আছে। ভাব আছে। Bangladesh ni sakam tang bedekni bwkhaktwi saklaijakha. Lai thanai bisi 23 ni record dengue bemar manjagwi langma chomani joto abo pha salo swbai rwjakha hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.